Selamat sejahtera Madam Salina binti Mak Saho dan rakan-rakan yang dikasihi sekalian. Tajuk dokumentari kita iaitu e-folia kita adalah pengaruh negatif media sosial terhadap tingkah laku remaja. Tajuk ini bercabang kepada media sosial yang selalu kita menggunakan dalam handphone ataupun laptop ataupun kita menggunakan melalui gadget, iaitu sebagai contohnya Instagram, Facebook, Twitter dan sosial media selainnya. Nama saya adalah Tinesh Arasu, anak lelaki Irasa Arasu. Nombor matris kad saya adalah 10DTK 20F 2022 dan ahli-ahli kumpulan saya ialah Muli Arasu, Kartika Sini dan Ong Yujun. Selamat sejahtera puan. Nama saya ialah Mohali Arasu. Nombor matrik kad saya ialah 10DTK 20F 2036. Video penghasilan kita mengandungi pengenalan paparan video tentang isu, objektif, 3 punca, 3 kesan, 3 mengatasi permasalahan, kesimpulan dan pendapat, akhirnya sumber rujukan. Sekarang Ong Yuzon akan bermula dengan pengenalan. Selamat pagi Puan, saya Ong Yushin. Nombor matris saya 10DK 20F 2037. Hari ini saya akan tentang pengenalan pengaruh negatif media sosial terhadap tingkah laku remaja. Media sosial telah menjadi bagian penting dalam kehidupan remaja moden. Namun penggunaan yang berlebihan dan tidak sehat dari media sosial dapat memiliki dampak negatif pada kesehatan mental dan perilaku remaja. Beberapa risiko yang dihubungkan dengan menggunakan media sosial yang berlebihan termasuk kekanduan, isolasi sosial, kecemasan, depresi dan bahkan perilaku yang merugikan diri sendiri. Oleh kerana itu penting bagi remaja dan orang tua untuk memahami risiko menggunakan media sosial yang berlebihan dan belajar bagaimana menggunakan media sosial secara sehat dan bertanggungjawab. Pertama ialah gejala pembulian cyber. Contohnya, mangsa sering mendapat komen-komen yang negatif oleh kawan atau orang sekeliling di media sosial. Okey, baik. Seterusnya, ini adalah contoh-contoh mesej negatif yang diterima oleh mangsa itu sendiri. Dan akhir sekali, kemungkinan besar mangsa akan bunuh diri akibat terlalu tertekan. Isi 2. Penyalahgunaan media sosial. Pergaulan tanpa batasan melalui aplikasi WhatsApp, Instagram, Facebook turut menyumbang kepada masalah sosial yang dihadapi oleh remaja ketika ini. Khususnya remaja perempuan dilihat sebagai mangsa yang mudah untuk diperdaya oleh pemangsa-pemangsa seksual bagi pelbagai tujuan yang tidak bermoral. Lanjutan daripada permasalahan gejala aplikasi yang dinyatakan juga didapati menjadi penyumbang kepada kes-kes penceraian di kalangan masyarakat dalam negara ini. Isi 3. Kebaikan media sosial. Di samping cabaran-cabaran dalam penggunaan media sosial, tidak dinafikan bahawa terdapat banyak kebaikan yang boleh didapati oleh pengguna-pengguna internet melalui media sosial.
Antara kebaikan yang boleh didapati daripada media sosial seperti Facebook, Instagram dan Twitter adalah ia boleh dijadikan sebagai medium untuk mencari rakan lama yang terpisah dan kembali berhubung semula dengan mereka serta mengikat ukhuwah sesama insan. Media sosial juga boleh dijadikan sebagai medan untuk pengkongsian ilmu atau maklumat yang bermanfaat bersama rakan-rakan media sosial yang lain. Ini merupakan sesuatu kelebihan kepada pengguna-pengguna media sosial untuk bertukar-tukar pendapat selain menimba dan berkongsi ilmu baharu di laman maya. Bak kata patah Inggeris, sharing is caring. Selamat sejahtera, nama saya Kartika Shni Chandrasekharan, nombor matrik saya 10DTK20F2500. Tentunya saya dengan senang hati akan memberikan lebih banyak penjelasan mengenai objektif untuk tajuk mengaruh negatif media sosial terhadap tingkah laku remaja. Yang pertama, untuk menganalisis jenis-jenis perilaku remaja dapat dipengaruhi oleh media sosial. Objektifnya untuk mengidentifikasi jenis-jenis perilaku remaja yang paling rentan dipengaruhi oleh media sosial. Contohnya termasuk menghabiskan terlalu banyak masa di media sosial, merasa tertekan akibat perbandingan sosial, memperlibatkan kekurangan perhatian, kurangnya kemahiran sosial dan masalah kesihatan mental seperti kecemasan dan depression. Seterusnya, untuk memberikan pandangan yang seimbang mengenai pengaruh media sosial terhadap perilaku remaja termasuk potensi positif dan negatif. Objektif ini bertujuan untuk memperlihatkan pandangan yang adil dan seimbang mengenai pengaruh media sosial pada remaja. Walaupun ada banyak kebimbangan mengenai dampak negatif media sosial, kita juga harus memahami potensi positifnya seperti kesempatan untuk membina hubungan dan mengakses maklumat yang berguna. Selain daripada itu, seterusnya untuk meninjau kajian-kajian terdahulu mengenai hubungan antara penggunaan media sosial dan perilaku remaja. Objektif ini merangkumi kajian-kajian terdahulu yang berkaitan dengan penggunaan media sosial dan hubungannya dengan perilaku remaja. Dengan menginjau kajian-kajian ini, kita dapat mengenal pasti perbezaan dalam cara-cara yang berbeza dalam penggunaan media sosial dan bagaimana ia mempengaruhi perilaku remaja. Akhirnya, untuk memberikan cadangan dan strategi untuk membantu remaja mengelola penggunaan media sosial mereka dan mempromosikan tingkah laku yang sihat. Objektif ini merangkumi penyediaan cadangan dan strategi praktikal yang dapat membantu remaja mengurangkan penggunaan media sosial yang berlebihan dan mempromosikan tingkah laku yang sihat. Contohnya, strategi ini termasuk penggunaan aplikasi pengawasan masa dan pembatasan kandungan, pengajaran kemahiran komunikasi dan penyelesaian masalah, dan promosi kecergasan mental dan fizikal. Tajuk pengaruh negatif media sosial terhadap tingkah laku remaja mempunyai beberapa punca yang boleh dijadikan fokus kajian. Antaranya ialah yang pertama, penggunaan media sosial yang berlebihan. Remaja sering menghabiskan masa yang banyak untuk menggunakan media sosial seperti Instagram, TikTok dan Facebook. Penggunaan yang lebih berlebihan boleh mempengaruhi kesihatan mental remaja, merosakkan tidur, mengurangkan produktiviti dan meningkatkan risiko gangguan pemakanan. Seterusnya, mudah terdedah kepada konten yang merosakkan. Remaja mudah terdedah kepada konten yang merosakkan seperti makanan yang tidak sihat, aktiviti yang berbahaya dan tingkah laku yang tidak sihat melalui sosial media. Pengaruh negatif dari konten ini boleh menyebabkan peningkatan risiko kesihatan dan masalah tingkah laku. Selain itu, tidak cukup kemahiran untuk menguruskan media sosial. Remaja mungkin tidak mempunyai kemahiran yang mencukupi untuk menguruskan penggunaan media sosial mereka dengan betul. Ini boleh
disebabkan penggunaan media sosial yang tidak seimbang dan kurangnya kesedaran tentang kesan jangka panjang yang mungkin timbul dari penggunaan yang tidak sihat. Sambil menggendong anaknya, DU, seorang ibu rumah tangga, berjalan menuju kantor Mapolsek Balai Karimun. Kondisi wanita ini kepalanya berlumuran darah. DU berjalan dari puskesmas Balai untuk melaporkan peristiwa KDRT yang baru saja dialaminya. Menurut Kapolsek Balai Karimun, Kompol Edi Bianto, kejadian berawal dari korban yang memarahi anaknya. Hal ini membuat sang suami tidak terima. Akibat dilarang suami korban, DU memukul suaminya dengan tangan. Tidak terima dipukul oleh DU, sang suami emosi, lalu membalas pukulan istri dengan menggunakan pompa ban di bagian kepala. Kronologis terhadap kejadian tersebut, awal mulanya adalah seorang anak itu dimarahi istrinya, ya, karena rumah tangga, sehingga seorang suami ini tidak terima bahwasanya anak dimarahinya, dan lebih dahulu si korban atau istrinya ini memukul suaminya dengan pukulan tangan. Karena emosi, seorang suami ini mengambil yaitu salah satu pompa, ya, langsung dipukulkan kepada kepalanya sehingga mengalami luka-luka di bagian kepalanya. Luka di bagian kepala korban mendapatkan timah jahitan oleh tim medis. Kasus KDRT ini langsung diproses polisi dengan menjebloskan sang suami ke sel tahan. Saya menguraikan 3 kesan kepada permasalahan tersebut. Peningkatkan risiko kesihatan mental. Penggunaan media sosial yang terlebihan dapat menyebabkan gunaan mental tersebut seperti depresi dan kecemasan. Remaja yang sering menggunakan media sosial cenderung lebih mudah merasa kurang percaya diri, tidak puas dengan diri sendiri, dan lebih rentan terhadap perundungan skrider. Kedua, penurunan produktivitas. Penggunaan media sosial yang terlebihan dapat mengganggu produktivitas remaja dalam belajar dan tugas-tugas sekolah. Mereka dapat menghabiskan terlalu banyak waktu untuk bersosialisasi di media sosial dan menjadi kurang fokus kepada tugas-tugas akademis mereka. Hal ini dapat berdampak negatif pada prestasi akademik mereka dan masa depan karir mereka. Lepas tu, gangguan pada perkembangan sosial. Remaja yang terlalu fokus pada media sosial dapat mengurangi kemampuan mereka untuk berinteraksi secara langsung dengan orang lain. Ini dapat merusakkan kemampuan mereka untuk membentuk hubungan sosial sehat dan mempengaruhi kemampuan kepada untuk berkomunikasi secara efektif di dunia nyata. Okey, sakit apa? Doktor, kenapa pakcik mudah sangat terperanjat? Pakcik pernah tengok TikTok tak yang power kau ada Honda? Tak ada, lemah. Pakcik tahu tu. Okey, ni pakcik punya. Pakcik ada penyakit, tak tahu penyakit apa? Lemah jantung. Pakcik ada lemah jantung. Doktor, macam mana dengan suami saya? Suami puan keracunan makanan. Dia makan jerung merah. Jerung merah?
Sekarang saya akan menerangkan tentang kesan negatif pengaruh media sosial terhadap tingkah laku remaja. Yang pertamanya, rendahnya rasa percaya diri. Media sosial seringkali menampilkan kehidupan yang sempurna dan diolah secara selektif, membuat remaja merasa tidak memadai atau tidak sebanding dengan gambaran yang ditampilkan. Ini dapat mengarah pada rendahnya rasa percaya diri dan perasaan tidak puas dengan diri sendiri. Disebabkan remaja ini sangat terpengaruh dengan alat telekomunikasi mereka, dengan pelbagai aplikasi, mereka tidak mempunyai confidence untuk mengatasi masalah yang mereka menghadapi secara face to face. Mereka tak dapat face their own problem in the reality. Seterusnya, gangguan makan. Gangguan makan ini adalah satu perkara yang sangat biasa, tetapi ini adalah perkara yang sangat buruk kepada kesihatan manusia, sebabkan pengaruh mereka terhadap media sosial membuatkan mereka menjadikan benda itu lagi penting kepada mereka. Konten yang berkaitan dengan diet ekstrim, tubuh yang ideal dan standar kecantikan yang tidak realistis di media sosial dapat memicu gangguan makan seperti anoreksia atau bulimia pada remaja yang rentan. Seterusnya adalah perbandingan sosial. Media sosial memperkuat perbandingan sosial di mana remaja cenderung membandingkan diri mereka dengan orang lain berdasarkan pencapaian, penampilan fisik atau gaya hidup yang ditampilkan. Ini dapat memunculkan rasa iri, tidak puas dan mengganggu persepsi diri yang positif. Dan yang seterusnya, gangguan tidur. Remaja seringkali tergoda untuk menghabiskan waktu larut malam di media sosial, mengabaikan waktu tidur yang cukup. Kurangnya tidur dapat berdampak negatif pada kesihatan fisik dan mental mereka. Gangguan tidur ini adalah sekarang benda yang paling panas yang dibincangkan dalam pelbagai berita ataupun media cetakan, iaitu remaja pada masa kini sangat mengorbankan masa tidur mereka untuk menggunakan telekomunikasi, untuk menggunakan pelbagai aplikasi iaitu TikTok, Instagram, Facebook dan pelbagai video game yang ada di dalam handset mereka, mempengaruhi mereka dan mereka tidak dapat memfokuskan lebih kepada kesihatan dan pendidikan mereka. Mereka sangat-sangat penagih, atau itu benda ini menjadi ketagihan kepada mereka untuk meluangkan masa mereka dalam alat telekomunikasi mereka. Seperti mana yang saya membincangkan tentang kesan negatif terhadap pengaruh media sosial terhadap tingkah laku remaja, sekarang saya akan berkongsi cara mengatasi pengaruh negatif media sosial terhadap tingkah laku remaja. Langkah yang pertamanya adalah kesadaran dan pendidikan. Penting untuk membantu remaja memahami dampak negatif yang mungkin ditimbulkan oleh media sosial. Ajarkan mereka tentang efek perbandingan sosial, pentingnya penggunaan yang bijaksana dan bagaimana mengenali konten yang tidak sihat atau tidak realistis. Benda ini boleh dilakukan oleh ahli-ahli keluarga ataupun guru-guru pendidikan ataupun rakan sebaya pun boleh mengajar kepada remaja masa kini untuk memilih konten yang sihat dan konten yang sangat bagus untuk melihat ataupun untuk mempengaruhi. Sebabkan setiap satu konten mempunyai pelbagai aspek dan konten tersebut dia akan jadi satu perkara yang baik untuk kita ataupun ia memburukkan kesihatan mental kita. So, pemilihan konten ini adalah sangat penting kepada remaja untuk meluangkan masa mereka dengan lebih baik. Seterusnya, batasan waktu dan penggunaan. Tetapkan batasan waktu yang wajar untuk penggunaan media sosial dan dorong remaja untuk menghabiskan waktu yang lebih banyak dalam kegiatan nyata seperti olahraga, seni, membaca atau menjalin hubungan sosial di dunia nyata. Ini membantu menghindari ketergantungan dan mengembangkan keseimbangan dalam hidup mereka. Batasan waktu dan penggunaan ini adalah lebih kepada
Remaja pada masa ini tidak perlulah menggunakan masa yang sangat lebih dalam alat telekomunikasi mereka. Mereka boleh meluangkan masa dengan lebih baik melalui membaca novel, meluangkan masa dengan rakan-rakan, meluangkan masa dengan keluarga, membantu mereka, dan aktiviti bersukan seperti olahraga ataupun bersukan main bola ataupun pelbagai seni yang ada, dan pelbagai aktiviti yang remaja boleh mengambil untuk meluangkan masa mereka. Dan saya sangat-sangat terbatas dengan meluangkan masa mereka dengan alat telekomunikasi ini adalah perkara yang sangat buruk. Seterusnya, pengawasan dan komunikasi terbuka. Orang tua atau pengawas harus terlibat secara aktif dalam penggunaan media sosial remaja. Selalu awasi dan periksa konten yang mereka konsumsi serta dorang komunikasi terbuka tentang pengalaman mereka di media sosial. Berikan panduan dan nasihat yang relevan sesuai dengan nilai-nilai dan etika keluarga. Seterusnya adalah jaga keseimbangan dan kesejahteraan mental. Dorang remaja untuk menjaga keseimbangan antara waktu online dan offline. Ajarkan mereka strategi untuk mengelola stres dan kecemasan seperti meditasi, olahraga atau mengembangkan rutinasi tidur yang sihat. Pastikan mereka mengetahui bahawa kehidupan mereka di luar media sosial sangat berharga dan penting untuk masa depan mereka. Pada pendapat saya, pengaruh negatif media sosial terhadap tingkah laku remaja ini boleh diatasi dan masalah ini boleh diselesaikan sama ada secara remaja diri sendiri ataupun masalah ini boleh diselesaikan oleh ahli keluarga ataupun guru-guru pendidikan yang berada di sekolah. Seterusnya, secara akhirnya masalah ini boleh diselesaikan melalui pendidikan dan kesedaran adalah kunci. Seterusnya, batasi waktu yang dihabiskan di media sosial dan dorong remaja untuk menjalani kehidupan yang seimbang dengan melibatkan diri dalam kegiatan nyata yang bermanfaat dan membangun hubungan sosial secara langsung. Seterusnya, pengawasan dan dukungan yang konsisten dari orang tua, pengawas dan pendidik sangat penting dalam membentuk remaja menghadapi pengaruh negatif media sosial dan membangun tingkah laku yang positif secara keseluruhan. Dengan pendekatan yang tepat dan kesedaran yang baik, pengaruh negatif media sosial terhadap tingkah laku remaja dapat dikurangi sehingga mereka dapat mengembangkan hubungan yang sehat dengan teknologi dan mengoptimasikan manfaatnya. Saya akan meneruskan dengan pengajaran yang terdapat dalam topik pengaruh negatif media sosial terhadap tingkah laku remaja. Yang pertamanya adalah kesedaran akan dampak psikologi. Media sosial dapat berkontribusi pada peningkatan masalah kesihatan mental seperti depresi, kecemasan dan gangguan tidur pada remaja. Dengan menyadari dampak ini, penting bagi remaja untuk memahami dan mengelola penggunaan media sosial secara sehat. Seterusnya, perbandingan sosial yang tidak sehat. Media sosial seringkali memperlihatkan versi yang disuntikkan dan diidealisasi dari kehidupan orang lain. Remaja cenderung membandingkan diri mereka dengan gambaran yang tidak realistis ini dan merasa tidak puas dengan diri mereka sendiri. Penting bagi remaja untuk memahami bahawa apa yang mereka lihat di media sosial tidak secara mencerminkan realitis. Dan seterusnya, menjaga privasi dan keamanan online. Remaja perlu memahami betapa pentingnya menjaga privasi dan keamanan saat menggunakan media sosial. Mereka harus belajar untuk tidak membagikan informasi peribadi yang sensitif, menghindari interaksi dengan orang asing dan melaporkan perilaku yang mencurigakan atau tidak pantas. Dan akhirnya, pengaruh pada
hubungan sosial. Media sosial dapat mengganggu kemampuan remaja untuk berinteraksi secara langsung dengan orang lain dan mengembangkan keterampilan sosial. Penting untuk mengajarkan remaja tentang pentingnya menjaga hubungan peribadi, berkomunikasi secara langsung dan membangunkan koneksi yang nyata di luarnya. Pengajaran-pengajaran ini dapat membantu remaja memahami dan mengatasi kesan negatif media sosial sehingga mereka dapat menggunakan dengan bijak dan tetap menjaga kesihatan dan kesejahteraan mereka. Five Kara Lindungi Diri Darapada Kizan Negative. Berdasarkan kajian dan pembelajaran terkini, dapat disimpulkan bahawa media sosial mempunyai pengaruh yang signifikan terhadap tingkah laku remaja. Remaja sering terdedah kepada tekanan sosial dan pengaruh negatif melalui media sosial yang boleh menyebabkan masalah kesihatan mental, masalah tingkah laku dan masalah sosial yang serius. Penggunaan media sosial yang berlebihan boleh menyebabkan kekurangan tidur, kurang produktif dan pengurangan interaksi sosial dalam kehidupan remaja. Selain itu, remaja mudah terdedah kepada konten yang merosakkan seperti makanan tidak sihat, aktiviti berbahaya dan tingkah laku yang tidak sihat melalui media sosial. Walau bagaimanapun, dengan kesedaran dan pengawasan yang mencukupi, media sosial juga boleh menjadi alat yang berguna untuk membantu remaja menghubungkan dengan orang lain, berkongsi pengetahuan dan memperoleh sokongan sosial. Oleh itu, penting untuk mempromosikan penggunaan media sosial yang bertanggungjawab dan membantu remaja memperoleh kemahiran yang mencukupi dalam menguruskan penggunaan media sosial mereka dengan betul. Dalam kesimpulannya, penting untuk terus mengkaji dan memahami kesan penggunaan media sosial pada tingkah laku remaja serta mengambil tindakan yang perlu untuk membantu remaja memperoleh kemahiran dan sumber daya yang mencukupi untuk menguruskan penggunaan media sosial mereka dengan lebih baik dan mempromosikan tingkah laku yang sihat dan positif.